Романтали, не. Ой-ой, знаешь, какой вот так апельсин есть. Любишь, да? Да. Кюлхарын таллығыны любишь? Таллық знаешь, что? Да. Любишь, да, таллық? Да. Я завтра тебе привезли. Вот такой. Кюлхар ел ежақ, саңа вот такой мантали. Күлі, да. Да, вот так. Вот такой зат, шөйтәлі түкілі. Любишь, да? Да. Да? Дешлапор әйтті. Ә? Да, дейсі. Да, ә, артәлі, еттіллық етті. Әт бөте фабрида. Ты тіллық ғызнайшы бақ, шырту. Бөте фабрида. Не, тіллық ғызнайшы бақ. Ә? Ты білейсің, да, тіллық нәді? Ә, айшыса ғыл. Ағызыңа қуажақ елі білі бәт, түйе кәлттәкіні. Да, Фатима да кожа. Тыллығына асыңа. Завтра придем. Завтра кетіріжем. Да, да, да. Вот такой тыллық кетіріжем.